Allin p'unchay wayqe panaykuna, noqaq sutiymi Ronald Sasari Flores. Noqaqa qheshwa simi hamut'ana pusaq sunturpi Cuscopi yachaqmi kani. Huk ñiq nisqapi kashani. Kunanqa Cusco llaqtayta riqsichisayki. Kaymi Qosqoypa waqaypatan. Kay llaqtamanmi sapa unchay teqsimuyumantapacha runakuna chayamunku riqsiq. Ñuqayku qankunaman niyku, Hamuychis riqsiq. Waqaypataqa munay ñanñiyuq, munay pukariqniyuq ancha yuyarisqan. Hamuychis. Kunanmi rikusun Saqsaywaman pukarata. Kay pukaraqa hatun kamachiq Pachakutiqmi llank'achiran. 2000 runakunan llank'aranku rumillawan kay llaqtata. Chaymi ñuqaykuqa ancha kusisqa kakuyku llapa teqsi muyuq runakunan hamunku reqsiq. Qankunapis hamuychis. Kunanmi rikusun Kenko pukarata. Kenko pukaraqa huk rumillapi ruwasqa kashan. Kaypis amparanku hatun ningrisapakunata. Chaymi Kenkoqa ancha rikusqa kashan. Kay ñanpiqa tarisun huk hatun rumita, 20 k'uchuyuqta. Hakuchun, chaymanta yupamusun. Kaymi kay chay hatun rumi, 20 k'uchuyuq. Yupasunchu? Huk, iskay, kimsa, tawa, pisqa, suqta, qanchis, pusaq, isqun, chunka, 11, 12. Imaynatan inkakuna llankaranku chhayna rumikunata?